Bisa dengar Wimo? Baik, sebelum Wimo, Juaro, silakan Juaro. Dusan Ambo atau Tuan Ambo laki Nikola Ronaldo kok lima barado kah? Sabalun Ambo mohon maaf. Mengkuah. Masuk transisi itu diawak betul tapi jangan lupa di urang gaya wasesuk transisi pulau di Bali Oto dari urang gaya Bali Allah. Contoh, nenek Ambo itu hidup di zamanan jauh dari radio dan segala macam. Otomatis informasi dapat dari urang gaya no dari mama no saja. Di zaman ibu Ambo Jawa Ambo mulai ada radio. Mengecek orang di Bukit Tinggi terang ada agam, mengecek orang di Padang terang ada agam. Itu transisi pulau. Sumber informasi tidak hanya dari orang kayak di rumah saja loh, tapi dari kotak ketik nambah duit yang bagi baterai itu ada pulau. Itu transisi juga tuh. Nah kini masalahnya, mohon maaf Ambo, kita orang Minang tidak boleh cop plastik tepanggang. Itu dulu kunci nasi. Kalau lah cop plastik tepanggang, angin saya kita lah mengerunyui sih no. Kalau bahasa orang siswa, usah cop kunci 3 minggu, dipiwas lah mengeleong kunci engkau. Ah jangan bantu itu. Kalau takare-kare skete namo mama awak tu batoh. Takare-kare skete namo apa awak batoh, takare-kare skete namo udah awak batoh. Nang kari paci, ikut transisi batu, tapi jangan lari dari Minang itu sendiri. Yo kami ingin menegakkan Minang mah, cuma nanggai menutup diri. Ah mau tanya dulu. Kalau beko awak lah tuo loh, anak kemanakan tak bertanya, mungkin, oi mari lang, lai tahu angko Minang ko mangko, mari lang, kau li tahu Minang ko, kan tak mungkin bantu itu adoh. Dakeilah nantuo mulailah baalo sadari lo berasona kemana-mana kini ndak samo jo zaman nak siswa aratino dari dua belah pihak ndak bisa hanya dari mama saja nanti oh mama menutup diri kami namudo ingin tahu tapi ndak ada kesempatan beraja. Ambo kurang sepakat gitu. Ambo lai jauh dari kampung Ambo 320 atau 330 kilo dari kampung Ambo agam dah sampai mau 12 tahun Ambo di sinan. Lingkungan Ambo 80% ya, 8 sampai 90% lah itu orang Jawa sebalik. Ndak Minang lodo. Tapi apa jama Ambo bapi taruah segi koi 5 abak na si koi 5 ibu kok bila main ke kampung tamu sianu muah. Kok tak kare-kare skete tahan sen muah. No kalau nak jadi ampiang iyo batumbuak barandang itu pasan orang gai Ambo. Nak jadi ampiang iyo batumbuak barandang. Tahan timpuan lalu tahan nangek belango. Tapi kalau takare skete tak suruh seno oh dia ndak bisa dimangkuan doh. Kalau itu caro no. Ya menjadi belakang kelangi salah. Celik kabau jalang. Kabau gara jalang kare hiduang parunyu pembulang tali ndak tentu dimakandang no. Kama kare laun urang. Kalau bahasa lain no kayu bungkuak maingong, sudah bungkuak tu maingong bariah. Kalau bungkuak saja muah tangkai tajak. Lama di lambu angkat tanah kare tapi kalau lurusin taga patah pinggang. Tapi kalau bungkuak maingong lo kesempiang kajari kayu tu. Jadi memang kalau awak nina anda tentu awak menahan siapa malah siapa tas yang itu berugi kalau kabaguru kanan tuh kare-kare skete tahan sen lah tapi kalau awak kabaguru tuh guru turu jual turan awak kamu tuh ayo putih agak hitam dulu tapi anehnya bentuk kuang kalau di sekolah di kampus di pangansel menurut aturan harus patuh yo karena memang membayar itu aturan formal gitu. Kini mama awak mama awak nama Jawa jokare udah awak ya? Tuan perai nak muha dah jadi mantuna Ambo nanti pikir skete no kalau sampai dunia aku harus bak jeno awak ndak dunia ni kok hidup kat nomuh no buik surang buik surang kalau ndak pai karimbo ta kok nama rimbo nanti tempuh orang tu hiduplah sinan surang ndak lo kamu kok jeno awak dah malam tibu ageh subuh memakak ungko siamang murai. Tidak bisa sebab nak. Iya lah. Nanda apa Nanda? Mana Nanda? Boleh buka.